amen amen. Uno munsi tugomba tugire ico tuvuze kw'ijambo ryashikirijwe na Ekleziya Katolika. Ni ijambo rije mu gihe twari tugize iminsi turi ku rugendo rw'amahoro. Twari tugeze ku rugendo rwa gatandatu, uru rero ruciye ruba urugendo rw'amahoro rugira indwi, kuko n'ubutumwa buhuriranye neza n'ivyo tugize iminsi dusaba umukuru w'igihugu canke twigisha. Ukuri rero ni kumwe rudende, ukuri ntigwigera kuja mu bwinshi. Niyo umuntu umwe yaza akaguhanura, uwundi akaza akaguhanura vya bindi nyene, uwundi wa gatatu akaza akaguhanura vya bindi nyene, uwa kane kwa kundi nyene, uwa gatanu kwa kundi nyene, abo bantu baba bariko baravuga ukuri. Uko kuri wogomba ukagukorerako. Reka rero tudatebeje twumve ubutumwa bwa Ekleziya Katolika. Turaza turasigura aho bikenewe. Imitima y'abigishwa yari yahababutse, vyari nkenerwa ko haciye intuntu, amaganya n'ukwihebura, hasubira gutunganywa igikorwa co kuremesha imitima. Yezu yazutse, yamaze iminsi yabonekera abigishwa biwe, abazaniye umwizero mushasha. Yaza arabugurura amaso n'umutima ngo bahindure ukuntu bahora babona Imana n'ihangiro baha ubuzima bwabo. Izuka ryiwe ryaje nk'umushinge mushasha wo kubakirako ubuzima. Iyo ndamutso y'amahoro ya Yezu izana umwizero mushasha, ishikana amahoro y'Imana mu mitima y'abatumwa n'abigishwa, kuko batahura ko muri Yezu Kristu Imana yatsinze ibintu byose bifutanya ubuzima bwa muntu gushika ku gicumuro n'urupfu. Iyo ndamutso y'amahoro isubira kurema gushasha ingabirano y'ukwemera. Yezu yararungikiye mutima mweranda abigishwa biwe kugira ngo aremeshe imitima yabo, baheze babone ko umuntu afiseho iyava n'iyaja, aho naho hakaba ari ku Mana. Amaso y'abigishwa amaze kuguruka kubw'ububasha bwa mutima mweranda, baciye biyumvamwo ubutumwa bwo gushikana ayo mahoro ya Yezu mu bantu bose, harimwo n'abari bigize abansi biwe, gushikana aho bamubamba ku musaraba. Indamutso y'amahoro ni indamutso iremesha, ikerekeza kuri kazoza. Reka mbanze mpere ku ndamutso y'amahoro. Uburundi n'igihugu ca Isirayeli nivyo bihugu vyonyene bikoresha indamutso y'amahoro. Muri Isirayeli bavuga bati shalom shalom, natwe tuvuga duti n'amahoro mahoro mahoro n'amahoro. Iyo umuntu yapfuye canke habaye ikindi kibazo, uramukije umuntu uti n'amahoro, akubwira ati eka samahoro. Iyi ndamukanyo rero ni ndamukanyo ikomeye cyane, ni ndamukanyo ihambaye. Iyi ndamukanyo rero itwibutse twese abarundi ko dukwiye guharanira amahoro. Twese tugire duti nukuri, reka tuzokame dukoresha iyi ndamukanyo mu gihe by'ukuri twaronse ya mahoro arama, tutakiri muri zuguru. Turakenera iyo ndamutso y'Imana ituremesha mu kwemera, na cane cane iyo turi mu bihe bisimbisha umutima. Bati iyo ndamukanyo rero turayikeneye cane cane mu gihe turi mu bihe bisimbisha umutima. Mbega mu Burundi kino gihe aha nitwaba tubayeho mu bintu bisimbisha umutima? Nivyo ntawo bagikekeranya, tubayeho mu bintu bisimbisha umutima. Abanyagihugu barara bariyumvira bati none tugiye kubaho gute? Nta mishahara dufise, naho tuyironka usanga bitwaye iminsi myinshi, barashobora kunsohora mu nzu. Mbega uno munsi nza kugaburira abana iki?
nahora ndonka umukate w'abana ari uko nirutse mw'ibarabara, none igitoro ngiye kugikura he kugira ngo ntunge umuryango. Iyo vyose murumva yuko ari ibibazo bituma abarundi kino gihe bacika ivutu, basimba umutima. Hamwe twumva umengo inabi iriganje. Kino gihe biragaragara ko inabi iriko iriganza mu Burundi. Mu gihe rero bishitse inabi ikiganza, inabi ikaja ku gasongero, abanyagihugu baba bagowe ay'ikivumvu. Mu gihe iciza arico ciganje mu gihugu, abanyagihugu baba babayeho neza. Ivyo vyiza rero nivyo bitariko biraboneka mu gihugu c'u Burundi. Kinyoma, akarenganyo, urwanko, ubwicanyi n'ubundi bubisha bigasasigwa indava. Ikinyoma, akarenganyo, urwanko, ubwicanyi, ivyo bintu biragaragara neza ko vyashinze imizi mu gihugu c'u Burundi. Ivy'urwanko vyovyo musanzwe mubibona mu migambwe, aho abari mu mugambwe uri ku butegetsi usanga bankana urunuka nabo batavuga rumwe. Akarenganyo nako wowe uri kuranyumviriza ugirirwa, ako umugenzi wawe agirirwa, ako umubanyi wawe agirirwa, naka kagiriwe afande kariko karagirirwa afande, tuguma dusemerera ntihagire ikintu na kimwe gikorwa kandi ivyemeza yuko ariko ararenganywa biriho. Inzego zose zibizi ariko bikanka yuko arekugwa. Ako sakarenganyo ga yemwe. Ubwicanyi hari uwo harira ko butasasiwe indava mu gihugu c'u Burundi. Raba imiryango yirirwa irabura ababo, mu miryango hirirwa marira, ababo bagatwagwa, bamwe bagatogwa ari biziga, aho imiryango iramutse itora uwabo hoho baba batomboye. Sinokwirirwa ndavuga benshi twagiye turavuga, ariko akarorero nagomba ndabahe muri ubwo burorero bwinshi. Nakuyu Focus yatwawe n'inzego z'umutekano akagenda mazima yongo gushika n'ubu umuryango wararize urihanagura. Hari benshi rero bicwa muri ubu buryo. Hari abo bica bakaja guta mu binogo, abandi nabo bakabata mu nzuzi. Akarorero ka hafi naka kaba bagabo babiri baheruka gutogwa mu Ntahangwa, kandi bagaca babuza n'abantu nuko begera ngo barabe. Mu mwonga w'uruzi Ntahangwa hafi ya quartier Mutanga Sud na Mugoboka muri komine Mukaza mu gisagara ca Bujumbura, hari ibiziga bibiri vyabonywe n'abanyagihugu ejo hahise igenekerezo rya 11 Ndamukiza, bikaba vyahambwe uno munsi nyuma y'impari nyinshi hagati y'abategetsi. Abanyagihugu bakababazwa nuko ivyo biziga vyarinze bihambwa ata numwe yemerewe gushika aho vyari, kuko hari hacunzwe n'abapolisi. None ivyuko amaraso ariko araseseka hari uwo hava akabihariraga yemwe. Ivy'ikinyoma vyovyo nta nuwo bitebako. Waragabanutse no mu burimi. Hanyuma ikibabaje rero haca ikintu c'ikinyoma caciye kihaba, bavuga ngo turikwije, ukumva ngo mwimbu ni rya nawe ngo dosesa ngo twogushorera hanze, kandi ari kinyoma. Sinzi ko arabashaka kwiha amanota bakaba mwimbu ni rya nawe kandi atari byo. Hari igihe tumera nk'aba bigishwa babiri b'Emawusi, tukihebura tugatakaza umwizero mu migambi twarimwo, turiko turaharanira akazoza, tukarondera iyo tuja kunyegera ngo tube turikinza urupfu. Tukarondera iyo tuja kunyegera wampaye inka ngo tube turamara kabiri. Ibiga yemwe ntituguma tubibashikiriza ku munsi duti eheraba Barundi baguma bahunga, eheraba ugwaruka ruguma gomoka ruva mu gihugu kubera ubuzima bwanse. None ga yemwe ibi si bintu bigaragara. Ni mu gihe nk'ico Yezu yazutse atwiyegereza akaduherekeza mu rugendo turimwo, agasubira kudufasha gutahura urukundo rw'Imana yigize umuntu, maze Yezu Kristo agaca mu byo twese ducamwo kugira ngo atwereke ko tworema, kuko Imana ari ifise intsinzi irama.
yishobora gutsinda urupfu. Muri Yezu Kristu turabona ko Imana idashobora guheba intungane yayo. Tumaze gutahura ukuri kw'Imana duca tubona ko urupfu rudashobora gutsinda ubuzima, ko ikinyoma kitotsinda ukuri, ko urwango rutotsinda urukundo. Iyo ndamutso ngo nimugire amahoro niyo ihuza imyitwarariko y'ubuzima twaciyemwo, bukadusigarana ibikomere n'imvune hamwe n'umwizero Yezu yazutse atuzanira ngo duhangare kazoza turemye. Tuvuze duti abarundi twese dutegerezwa guharanira amahoro. Ico gitegerezwa kuba igikorwa cacu twese kugira ngo ejo canke hirya y'ejo turiko turavuga duti amahoro, turamukanye duti amahoro, tuze tubivuge koko bivuye ku mutima duti n'amahoro, ego n'amahoro. Murumva yuko ico dutegerezwa kugikorera, iryo ni hangiro dutegerezwa gushikako. Iyi yategerezwa kuba indoto ya twese. Turonderera amahoro hamwe rero. Indamutso y'amahoro n'indamutso abarundi n'ababa mu Burundi dukeneye. Kuri twebwe abemera Kristu turi mu mirimo itandukanye mu buzima bw'igihugu, birabereye ko twibuka kandi tukibukanya ko Pasika ijanye n'inaguka ry'ubuzima mu mice yose y'ubuzima bw'umuntu n'ubw'igihugu. Intsinzi ya Yezu Kristu nitubere umwambiro mushasha, twemere kwiyambura wa muntu wa kera, tube bashasha muri Kristu yadupfiriye, ngo atunywanishe yongera atunywanishe nk'abavukanyi. Imana niyo dawe wa twese, adusaba na ntaryo kubana nk'abavukana bamukomokako atanumwe avuyemwo. Iki kintu caratunaniye. Imana idufashe ikidushoboze kubana nk'abavukana biracatugoye. Turacafise kagatima kukomorana, agatima kuryoherwa mugenza wari mu buhungiro, agatima kuzimanganirizanya ubuzima. Imana rero idutabare, idukize ako kabi, maze gusubira kunywana, gusubira kubana nk'abavukana, iryo ribihangiro rya twese. Twese twumve tunyotewe gusubiza hamwe igihugu c'u Burundi gisubire kibi ca twese, atamwana n'ikinono. Ngaha mu Burundi ihimbazwa ry'iki gihe ca Pasika rihuriranye n'uko igihugu cacu kiriko kirarondera kubakira kukuri mu kurondera ugusubiza hamwe no kurekuranira. Ni vyiza cane ico gikorwa, abarundi turagikeneye. Ico gikorwa gitegerezwa gukorwa. Abarundi bategerezwa kumenya ukuri kose ku mabi yashikiye Uburundi, ariko kandi hatiyobagijwe n'ayariko arashikira igihugu c'u Burundi ubu, kuko ntitwokwiyumvira gukiza ibikomere vya kera gusa, kandi n'ubu hakiriho imitima iriko irakomereka. Ntitwokwiyumvira gukiza imitima gusa y'ababuze 72, 88, 93 n'iyindi myaka, kandi n'ubu hariho abantu baguma babura nk'ubwo buryo nyene, nk'uko abandi babuze ico gihe c'72 canke 88. Aha bagombye kuvuga umugwi CVR. Harabanyagiriza kugwanya ibikorwa vy'umugwi CVR. Oya, barambeshera. Ahubwo je mvuga nti umugwi CVR urakwiye gutegurwa neza, ukaba umugwi wizewe n'abarundi, aho wowe umugwi wigenga vy'ukuri, udahengamira ku ruhanduru canke ruriya. Amabi yose yakozwe n'aba canke bariya ukayashira ahabona ku mugaragaro, abarundi bose bakayamenya. Ubu mugwi n'umugwi uhambaye ku buzima bw'igihugu wategerezwa gushigwaho mu bwitonzi ntangere. Ni igikorwa gisaba ubwitonzi n'umutima w'urukundo. Voilà, umutima w'urukundo. Rero umugwi CVR ndavuga nti biboneka yuko ari igikoresho ca politike abari ku butegetsi bakoresha kugira ngo berekane ko hari ivyo bariko barakora,
kandi mu kwikingira no mu ntumbero yo kwironkera amajwi. Biraboneka rero ko uyu mugwi CVR wafashwe nk'igikoresho ca politike c'umugambwe uri ku butegetsi. Niho haha bariko baravuga bati ibi bintu vyategerezwa kwitonderwa. Mwiyumvira amafaranga yo bamaze gukoreshwa mw'ibi bintu kandi abantu baguma basemerera hanyuma Uburundi bugaca buronka abandi bantu batwara bagaca bavuga bati igikorwa cakozwe na CVR turagihagaritse tugomba tugitangure busha. Murumva ugo ruhombo Uburundi bwoba bugize. Munyumve neza Jesse ngwanya CVR, ahubwo je mvuga nti CVR tegurwe neza ukuri kose kugaragare. Twifuza gukomeza umwizero ushingiye ku ngendo y'amahoro no gusubiza hamwe dufatiye no ku makuba Uburundi bwagiye buracamwo. Dusanzwe turiko turanegereza amagenekerezo imigwi itari mike y'abarundi yibuka ababo bagiye barahitanwa n'ivyo vyago Uburundi bwagiye buracamwo. Aha ntimwibagire ko bamwe bama babuzwa kwibuka ababo bapfuye ku magenekerezo kanaka. Ibi rero birasubira bikababaza imitima y'abarundi. Iyo Arusha bari baravuze bati tuzogira icibutso kimwe, aho abarundi bazogira bati twabuze twese. Ariko ivyo bisaba ko ukuri kose kwaba kwamenyekanye. Hatamenyekanye ukuri ku ruhande rumwe gusa. Iki gihe gihuriranye kandi nuko turiko turitegurira amatora yo mu mwaka uza w'ibihumbi 2025. Ni igihe ciza rero co gusubira kunagura ubuzima twisunga inzira Yezu Kristo yaduciriye n'akarangamutima gashingiye kuri ayo mahoro. Twebwe abemera Yezu Kristo yapfuye akazuka turategerejwe gutanga intererano yacu kugira ngo amahoro ya Kristo abe ariyo dushira imbere. Voilà, imbere yuko batanga intererano yabo hari ico bavuze atari ico. Ivy'ubwicanyi sivyo, ivy'akarenganyo ntibiriho, ivy'ukubesha ntibiriho, ivy'ukomorana ntibiriho. Nibaza yuko atawo bihakana, byumvikana ko ivyo bavuze ari ukuri, kuko ibi twama twabisemereye buri munsi. Ni muri iyo ntumbero twagomba kugaruka ku bintu bine bijanye n'ibihe turimwo twosaba ko bimurikirwa n'akarangamutima gashingiye ku ijambo ry'Imana. Aka kantu karakomeye cyane kandi kararaba abasenedefdede bavuga yuko bashize Imana imbere. Kararaba cyane umukuru w'igihugu, biboneka ko mu vyo akunda kutubwira akunda gushiramwe ijambo ry'Imana. Hamwe yo kwihoza akakamo abarundi bohava bagira bati none yoba yahora atwihishako, kumbe yahora tubwira ijambo ry'Imana nawe ritari muri we, agomba gushika ku nyungu ziwe gusa. Icambere gutsimbataza umwizero mu ntwaro iha ijambo rigatunganiriza bose. Muri kahise k'iki gihugu cacu turazi ukuntu Burundi bwaguye kenshi mu kaga bivuye ku gatima ko gukumirana nuko kwikwegera ko ubutegetsi bwose. Aho ako kahise kabi bavuze n'akahe? Ni ka kahise kabi mperuka kubabwira kakozwe n'intwaro ya Iprona. Hari igaragaje vy'ukuri ikumira rikomeye n'ukwikwegera ko ubutegetsi bwose. Ivyo akaba ari navyo vyatumye imigwi imwe ifata inzira y'ishamba kugira ngo igwanye ako karenganyo. Ikibabaje nuko bimwe baje kugwanira kugira ngo bagaruze ubu ari vyo bariko barakora nabo. Twohava tuvuga yuko akarenganyo kagizwe kuri Iprona ubu koba kariko karagwizwa na kabiri. N'ubu tugumana umwitwarariko kuko hibonekeza ibimenyetso by'uko hariho abifuza intwaro yo tugarukana ku ndinganizo
ishingiye ku mugambwe umwe. aho nta wundi mugambwe bavuze atari umugambwe CNDD-FDD uri kuragira ivyo bintu. Imigambwe myinshi murazi yuko yayigize ubunywenywe, za Frodebu, za Iprona, za IPD zigamibanga, ubu ugezweho akaba ari umugambwe CNL. Uwo nawo bakaba baheruka kushikanayo. Uwo ukaba wasa n'umugambwe ugikomeye ku rubuga. Ubu rero bigaragara ko umugambwe CNDD-FDD wirebanga ku rubuga rwa politike. Aha rero nta kinyoma kirimwo, hasigaye ubugambwe bagiye baromorora ku yindi migambwe. Ivyo navyo akaba atahantu na hamwe vyoshikana igihugu atari uko igihugu gisandaba. Birakenewe rero ko hatsimbatazwa intwaro iha ikibanza imigambwe yose, harimwo n'idahuje ivyiyumviro n'uburi ku butegetsi, gutyo abarundi bose bagashobora gushikiriza iryo bafise ku mutima no mu bimenyesha amakuru vy'igihugu, bagatunganya amanama bakurikije amategeko atakuburagizwa. Gutunganya amanama no gushikiriza icese ivyiyumviro ntibihagije mu gihe abarundi batoba bafise umwidegemvyo wo gutunganya ukuntu baja hamwe bakiteza imbere, bateza imbere n'itunga rusangi. Bati birakwiye yuko barekura imigambwe yose igakorana umwidegemvyo, nayo igashikiriza ivyiyumviro vyayo abanyagihugu. Ntimwibagire yuko abanyamigambwe benshi ubu bakakariza mu buhungiro. Vyoba vyiza cane rero abo banyamigambwe bose bari mu buhungiro bagarutse mu Burundi bagahiganwa nk'uko bisabwa n'amategeko. Iki cogarukana umwizero ku gihugu c'u Burundi. Ivyo bishizwe mu ngiro niho twoba turiko turitegurira neza amatora twimirije, kugira ngo amatora atawe akumira akorewe ahabona kandi mu mwidegemvyo, ibiyavuyemwo bikemegwa atagahigihigi. None bagabo, nzi ngo hari abantu babaye nabi. Ibi hari umuntu w'umurundi atovyipfuriza Uburundi? Umuntu atokwipfuriza Uburundi ibi bintu yovuga yuko akunda igihugu? Hamwe abari nyuma y'igihugu barongoye imigambwe boza bagahiganwa n'abandi, iyo migambwe igahiganwa amahoro n'umutekano, abarorerezi bari ngaho, hakaba hafashwe ingingo ruhasha z'uwo konona ayo matora. Ivyova muri ayo matora abarundi bovyemera kandi bakavyemera n'umutima wose. Bitagenze uku naho ni bimwe twababwira duti ntibikenewe nuko hoba amatora, ntivyoba bikenewe ko abantu boja gutora kuko vyokwama ari vya bindi nyene. Ni uko bavuga bati ejo n'umunsi w'amatora tugiye kurundamwo amakarata y'iwacu hanyuma duharure. Ivyo vyoba bimaze batarinze kwirirwa baragora abanyagihugu ngo baje gukubitwa n'izuba, ata kintu na kimwe baza guhindura mu bisanzwe vyateguwe. Amajambo n'ingingo zishingwa nibishigwe mu ngiro bitume abenegihugu. Amajambo n'ingingo zishingwa ntibishigwe mu ngiro bituma abenegihugu batizera inzego, na cane cane ko abashinzwe amabanga badaheza ngo baze barashikiriza icese ingene bariko bararangura amabanga wanga bashinzwe n'ivyo bariko barashikako. Ibintu vyo gutegura amatora abandi basemerera bati yereka amatora nategurwe mu buryo bwumvikanyweko, mu buryo buganiriweko, hanyuma bakagamika amazosi ntibumve. Ingaruka mbi zibi nuko abanyagihugu batizera inzego, kandi iyo ubikoze nk'uko nta terambere na ritoya ripfa ryarabonetse. Ko leta mvyeyi, ko leta yashimye kwitwa leta mvyeyi, yotsimbataza ako karangamutima gute kandi idashoboye kumviriza no gutunganiriza bose, kugira ngo ntihave haba bamwe bumva ko bakumiriwe. Mu gihe abatari kumwe n'umugambi uri ku burongozi bw'igihugu bafatwa nk'abansi
maze ntibashobore no gushingwa amabanga ngo bakore akazi kandi babifitiye ubumenyi n'ubushobozi, biraheza bikagorana guharanira itunga rusangi. aha murumva yuko mu gihe abari ku butegetsi ari bonyene bakumiriye abandi bwa butunzi rusange nibo baca babukoramwo, hagaca haba amanyanga, bakiba bagasubira bakiba bagasubira bakiba kandi ntihagire n'uwukurikiranwa. Birakenewe rero ko abarundi basubira kuganira neza ingene intwaro yoha ijambo bose, igatunganiriza bose, gutyo ikagenda iremesha umwizero mu barongozi. Birakenewe ko hobaho ibiganiro, kanatsinda ngo ibigiye inama bigira imana. Murumva yuko tora inyishu baguma bagaruka hahandi mu biganiro. Twarababwiye mu minsi iheze ko ari wo muti urama, ko ariyo nzira ishikana ku mahoro arama. Aha nibaza yuko atawoba agikekeranya. Ca kabiri, gukomeza inagurwa ry'urwego rw'ubutungane. Abarongozi b'igihugu uhereye ku mukuru w'igihugu ntibasiba gushikiriza ingaruka mbi z'ukudahana. Uko kudahana kwimonogoza niko abanyagihugu bata umwizero mu rwego rw'ubutungane. Twari twabivuze ko kare urwego rw'ubutungane ruragoramye, rurahetamye, uri mukuri ahubwo ni wahanwa, inkozi y'ikibi nayo ikidegemvya mwibarabara. Ibi bintu rero birababaza cane uba yakorewe ikibi. Iyumvire nk'umuntu yakwiciye umuntu ukaza umubona yidegemvya kandi waruzi yuko apfunzwe, maze bakagenda bacika intege, bakihebura, bagatangura kugomba kwihanira, ugasanga baraguye no mu byaha bikomeye. Nicubahiro umukuru w'igihugu, murazi ko namwe mwagiye murafata umuheto kandi mubona yuko ari akarenganyo mu gihugu. N'ubu nejo ibi bintu l'impunity qui crée vengeance, ni kuvuga umuntu mutwaye itongo ryiwe kubera ataburyo afise, ejo umwana we azovyura urubanza twame muri zuguru sikre idahera, tuzokwabana imanza igihumbi. Abanyagihugu kubera ugushegeshwa nayo mabi usanga bahavuye bihanira. Ivyo navyo bigaca bigaruka hahandi, kuko uko kwihanira ntibiba bikurikije amategeko, ariko nta yindi nzira baba babonye bocamwo kubera biba vyananiranye. Abivye amatungo ya leta bakiba amafaranga menshi cane yokoze mu iterambere rya bose, buryo baciye ubwenge bwo kwiba bakananirwa n'ubwenge bwo kubaka. Haraje daimoni mbi baraciye ubwenge mu guteka umutwe wo kwiba igihugu. Ndababwire byari ibintu murambona nkavuga nti iyi ni laboratoire. Muribuka y'ama miliyaridi 58 yaribwa ku mugaragaro, abagabo basemerera bati yereka ayo mafaranga y'igihugu nasubizwe. Yarariwe kaba akamizwe n'ingoma. Uri kuravuga usinzi bavuze iby'ibituri, we iby'biturire nta bintu ngorane zabaye muri finance. Abahanywe ni bande? Abahanywe ni bande? We nka ninde? Inzego ziriko zirabikurikira ziri ja ku mpanda ntivyabaye. Bavuze ngo hasubijwe miliyaridi 5 mu kigega cari sinze namani mu miliyaridi 5 zasubijwe n'abandi. Uwo ni Yohana hawo nuja musuma ku isoko ni yakubira cumbira ati subiza rero ubandaye. None ufashe ivyo gitoke baca mugira ati subiza habandanye urugendo waruriko. None ntazwasubije. Iki gihugu jahano ibintu turimo bihari gihe nicara nkabura kandi nyene tukavuga ibintu je mbaririyo logique. Uracazana ibintu vy'amarogike ngaho. Abantu bato bafatwa ibindi bitatu, ariko bajya biba koko barafata. Atarafata rero bajya bagenda bakanyuruza nawe nyine abivuga, ugasanga abantu banyuruje miliyaridi 54, akavuga ati hari abantu batwahaye miliyaridi 54 barazinyuruje. Bacanga iraramiya
ugagize umupolisi aje igihumbi kwibarabara ararafashwe agize umukontaburi igurana igihumbi muri kese ararafashwe navyumva agize umusantera ry'amabati make yo kubaka ishure ararafuswe ari mu gasho ariko babandi baje miliyari 50 bari ngaho babandi bafashe bwa butare ubutare n'agataka renini yama yabivuze wenyene ati turabazi bararamya Jeragiye haji kabarore ndarabishimu bihari aho mwimvye ubutare korondera ry'amahera burya butare yagiye he burya butare bijya binogo mbona ikabarore abanyekabarore muri ga bijya binogo mbona mwimvye mu butare ko mwabushoye amahera mwazanye yose mwayashiriye abatunzi none mwayashize mayondora cyaraba hasi mayondora mwayashize he koma n'ibinogo ntabona amahera mwayashize kuba ibijuju gushika mufata mukimitunga y'igihugu mugaca mwishira abanyamahanga sakamara amazi mwumva ubwo bujuju ngo nobwenge none nsigurira bijya binogo b'ikabarore burya butare bwavuye amustere bwagiye amusteri uri ngahe kanakuzi nakubona aha rero jewe nibaza ko wose ari umunyakinyoma wa hatari kuko dushobora kumbwira ko mayondori na amusiteri biraramiye ngaho mana yanje wose arabesha mayondori na amusiteri bipungamiye ngaho je nibaza yuko wose abeshe kandi tuzomwitwarira dushobora kumbwira yuko mayondori na amusiteri bipungamiye ngaho hamwe ibi bintu wose avuze vyoba ari ivyo ibintu vyoba vyarayangaye kabisa bo aka nakarorero kamwe gusa mutwumiza ugafata ukimba ubutare ugacumushira abanyamahanga ngo nimwibereho mwebwe ugacuza rero we kuri abatari dukeyi mu kabare ngo mu bukene tuzova mu gutega yemwe ngo raba nawe ariko yirera amabrochette kuko aba n'impande yiwe yivye bo bariko bamiramitwa nawe ariko yajya amabrochette abo yivye babona agacabwira ngo mewe ubukene tuzova mu gute kugira abasamaze ntimumenye ko yabivye ubukene none tuzobuvamwo gutega mana yanje ubukene butuzigirije mumbwire namwe uburundi bworuha bugatora gahengwe gute abasuma bikovye ari bo bagaruka bakabwira abantu ngo none ngo ubukene mubona tuzobuvamwo gute bagabo umuntu atikize tunga ry'igihugu ubu tuzaturamubaza we namwe nimusigurire burya butare bw'ikabarore twufata amahera yavuyemo yose tukayegeranya uburundi bwose kuva kwa rugo ubwa mbere abarundi bamenye iki mumenye yuko uburundi buri mu ngwane z'ubutunzi dasanzwe zimwe bita crise économique abarundi babimenye na leta ivyemange uko nta kubihisha nawisha umwotsi inzu iri kirashe kandi izo ngwane z'ubutunzi crise économique novuga ko ari nk'umwimbu w'ingendo mbi mu bijanye n'intwari bereye gutunganya imigambi ibiturire gusesagura amatungo y'igihugu vyatsindaro cane muri iki gihugu twose yakuva twabuze igitoro abanyagihugu bava mu gisagara baduga mu gihugu hagati bavuga ko kuva aho igitoro gitanguriye kuduga itike yo kwiyunguruza yabaye umurengera abanduga Mwaro Musaka ku itike y'amafaranga 600 ubu rigeze ku 15 umva uravye n'ubuzi bwabuze uravye ubukene buri ngaha mu gisagara ca Bujumbura biteye ubwoba abanyagihugu bavuga ko ingaruka zitera zigwirirana kuko nk'uko babivuga baravye itike botanga bahitamo kuguma mu gisagara ivyo navyo bakavuga ko ari uguheba umuryango ibishobora gutera konona vyinshi mu buzima bwabo mu bijanye n'amagara y'abantu bamwe mu bavyeyi bo mu gisagara ca Bujumbura batewe umutima uhagaze n'iduga ry'ibiciro y'imiti mu mazu y'idandarizo bita pharmacie bakavuga ko nk'umuti wahora hugurwa amafaranga 8,000 ubu hugurwa amafaranga ari hagati y'ibihumbi 10 n'ibihumbi 11 bagasaba ababijejwe gutorera umuti iryo duga ry'ivyo biciro narijya bafise abana bakiri bato bakenera kuvugwa kenshi abo abadandaza muri ayo mazu nabo basigura yuko baduza ibiciro bivanye n'ingene baba baranguye Joyce Girene Imana ishimwe
abo bavyeyi bo mu gisagara ca Bujumbura bavuga ko batagira ayo bacira nayo bamira kuko ibiciro vy'imiti mu mazu y'idandarizo bita pharmacie biguma biduga ku munsi narigihe bafise abana bato baguma bagwaragurika bakamenyesha ko batoroherwa. Ndari usanga nk'umuti wahurugurwa 1000 kacu usanga ni 1500. Paracetamol agaprakete kamwe twahora tugura amahera 250 ubunye kageze ku 500. Ziya Tramsine twahora tugura prakete imwe ku 1000 ubunye igeze kuri 2000. Ibiciro vy'imiti biguma biduga ku munsi. Koroherwa na gatoya kubera yuko bamwe usanga atana mikoro dufise ngari hatari nyene ko aba pharmacy bamwe ntibakunda no gukopesha. Bakemeza ko hambavu yo kuzimba kw'imiti hari nitaboneka bagasaba bijeje gutorera inyishu. Bashobora kwandikira nk'umuti w'ibihumbi nka karani dufate uri mu bitaro uwo muti ugatembera ugakwira nk'amafarmasi yose ukabura umbusha usanga nyene ari zangorane nyene. Yuko abana bazovugwa ku buntu botworohereza iyo miti baba bakwandikiye bakayiguhereza kuko nubwo tuja kuyigura kuri pharmacy dusanga turiko dutanga amahera arenze. Ku ruhande rw'abadandaza imiti mu mafarmasi basigura ko baduza ibiciro bivanye nuko bayirangura izimvye nk'uko bivugwa n'umwe muri bo. Twebwe aho turangurira iyo dusanze biduze uko dusanzwe twari dukarikira ivyo twari tudandaza turaheza natwe tukaduza kwa ugakusa baba badugije ko twebwe sitwe tubiduza numva bibabe byaduze iyo bije bipfa twebwe. Mu gisagara ca Bujumbura haribonekeza amabarabara amwe yasanuwe ntahere neza itaheza ngo binezereze abakorera hafi yaho. Nko ibarabara rya Mutanganoro Gihosha ugeze aho bita kwa Biha hamwe n'utundi duce turi kuri iryo barabara nyene ntitwakozwe neza. Abasanzwe baharangurira imirimo ya misi yose bavuga ko hababangamira ndetse hashobora no kubateza amasanganya. Nkajeho ndi ngaha andatumukirwa gose kubera ibarabara itaheze. Ibarabara iyo baribandanya barikora byari kugenda neza. Nkaho urabona ntihaheze kubera imodoka ziriko ziragenda zifise umuvuduko muremure ngaho. Umuntu aravye nyene umuvuduko w'imodoka uza bivana n'abantu nyene baba ariko arasirikira mu ibarabara asha guteza isanganya kubera ku mpamvu za ngaha kubera hameze nabi. Burya butari bw'ikabarore bari kubaka ibarabara rivu Bujumbura gushika Kabarore. Murumva ko twari kuronkana autoroute ivi Bujumbura gushika mu Kayanza ikabarore. Ikena ry'imiti, ikena ry'amabarabara, ikena ry'umuyaga nkuba, ikena ry'igitoro, ikena ry'isukari. Ivyo vyose murumva yuko bikenye kubera abagabo biharije amafaranga y'ubutare bwategerezwa kuba ubutare bw'igihugu bwari gufasha abanyagihugu bose. Mu majambo make twibereye mu mwijima. Nk'igitoro n'ibindi ivyo vyose turabibuze kubera iki? Kubera umugwi w'abantu b'abasenedefdede gusa. None hari ikintu mbeshemwo si umukuru w'igihugu wenyene avyivugiye. None nagomba ndababaze abantu nk'aba aribo bagumye batunganiriza igihugu c'u Burundi. Hogera mu mwaka w'ibihumbi 2040 Uburundi bwitwa gute? Tumeze gute? Tumerewe gute? Aba nibo bantu bagomba basubire baje kwaka amajwi abanyagihugu ngo basubire babizere. Ibaze nawe iyumvira usubiye ukabaha icizere kimwe, ejo ugasubira kubura umuti, ugasubira kubura huca, ejo ugasubira kubura igitoro. None uzotera urwamo. Ibaze nawe urabaho tugeze. Bo reka bandanye twaciye tuja muri birebire. Babandi bahaye amahera muri berbe wewe ariko ibintu byo muri berbe batigenda mugura ibitoro murangura ibitoro kuri gini babivuga wenyine ati ibyo baraba ngo amadovize amadolari amahero baratwaye. Babandi babya tugenda mugura ibi nibi hanze abanyagihugu baronke akarusho mu mfungurwa mu biki isukari byo by'imyunya amasima biki baramye ngaho amahera baratwaye. None wewe abo nabo mvuze gusa ariko hari n'abandi benshi avuga hariho abacuruza ibiyayura muto kumva ngo bagiye mu Rumonge amaze yiyinga imwe bagaca baza ngaha ngo batanze amahera ngo barigomboye. Hari n'abandi wumva perezida akavuga ati baragiye bimba ubutare hariya buzakayanza biraramye ngaho n'abandi yigwa yabavuye bajya rero batarafa muze kumbira ariko aragera itunga ry'igihugu ariko basesa itunga ry'igihugu ariko barasubiza igihugu inyuma. Oya nahere kuri bajyanye
hariho rero n'abacamanza canke abandi bo mu bisata by'urwo rwego rw'ubutungane bafitiye ubwoba umutekano wabo kubera igitsure ca bamwe bamwe mu bategetsi maze bagahava bemera guhemuka kwibanga aho guhagararira ukuri n'ingingo. Urubanza rwiwe arabona ko rudashoboka cyane dafise ukuri akifatisha umukuru w'umugambwe mu ntara akishimikiza en general quelconque de l'armée de la police niho bigoreranya kubaho bya rimwe rimwe. Ikibazo c'ubutungane kiranafatiye no kukunta amabanga n'akazi bitangwa n'inzego za leta. Turumva abantu batari bake bidoga ko mu itangwa ry'akazi hatarabwa ubumenyi, ubukerebutsi, ubuhinga n'ubushobozi, ariko ko harabwa cane cane umwete wo gukorera umugambwe uri ku butegetsi canke ugutanga ibiturire. Ivyo bituma irangurwa ry'imirimo umuntu ashinzwe ridafatira ku bumenyi, ubukerebutsi n'ubushobozi. Ivyo byose bikagira ingaruka mbi ku mwimbu, ugasanga igihugu giha agahembo ibinebwe n'abariko baragisahura, maze kurya igiturire bikagenda vyimonogoza. Ibi vyovyo nta kirekire no bivuga ko mwese murabizi na nyene icubahiro umukuru w'igihugu yaravyivugiye. Ngari gihe mpana niyumvira mbe umunsi w'igihugu kizogira zero mbega bizogenda hari ico kibazo nta kibajije none gutomba mfayite ntibibaho ko twavuze ko ari umu entrepreneur tukaba ataco duha amaboko turi binebwe nivyo bafise nivyo igihugu cyari gifise turabinyonora tugasabota none umunsi cashitse kuri 0 francs bizogenda gute tuzoca duhunga twese. Birabereye ko indongozi be n'abajejwe ubutungane ku nzego zose bava hasi bagakora kugira ngo umurundi eka n'uba mu Burundi wese atunganirwe, uwarenganijwe arenganurwe, atekanirwe mu biwe no mu vyiwe. Nk'uko twabivuze, uko kose habaye akarenganyo ntigahanwe, niko agahinda n'umwikomo bikomera mu bantu bigahava bivyara induru n'ingwano. Abasumba bakiba turi ngaha turorera ivyo ko umukuru w'igihugu yaturemesheje natuje imbere abo bantu b'abasumba tubafate. Hari bindi uwo mugabo yavuze ibi ikindyohera yaciye yigarura mu kanya gatoya. Mugabo nyene icubahiro umukuru w'igihugu abantu b'abasumba ubu barakomeye bafite inguvu bariko baramenga ngo bakugira inguvu gusumvya inguvu z'abacamanza bafise. Oro twe dufise inguvu z'amategeko abandi bafise inguvu z'amahera. Abo rero bafise inguvu z'amahera mudushigikiye nta numwe tutawufata. Akifatisha umukuru w'umugambwe mu ntara akishimikiza en general quelconque de l'armée de la police akiba turi ngaha turorera ivyo ko umukuru w'igihugu yaturemesheje natuje imbere abo bantu b'abasuma tubafate. Hari bindi aturemesha abasuma tubafate hanyuma umuntu arye ivyo abiriye akuya. Mugabo nyene icubahiro umukuru w'igihugu abantu b'abasuma ubu barakomeye bafite inguvu bariko baramenga ngo bakugira inguvu gusumvya inguvu z'abacamanza bafise. Nyene icubahiro umukuru w'igihugu murazi ko namwe mwagiye murafata umuheto kandi mubona yuko ari akarenganyo mu gihugu. N'ubu nejo ibi bintu l'impunité qui crée vengeance, ni kuvuga umuntu mutwaye itongo ryiwe kubera ataburyo afise, ejo umwana we azovyura urubanza twame muri zuguru sikre idahera tuzokwabana imanza igihumbi. Bavuze bati ngo hari aho biva hejuru, twebwe kazi mwamaze kuturemesha, nitwumva ingene twebwe imitwe ingana uko ibihumbi b'amagistra
wosanga abantu bakuzaniye amahera ukarya hanyuma mu nyuma ugaca urubanza nabi abasuma bakiba. Tuve mu vyaha, ubusuma, ubunyonozi. Atumuryi w'igiturire arya bene gihugu, akarya abakene n'aboro. Bene data mujejwe kurongora abandi, muzotera intambwe ryari hakiri ingeso nka henizo z'ubunyonozi, z'ubusuma. Abasuma bakiba, turi ngaha turorera. Bwa gatatu, gutsimbataza umutekano ukingira ubuzima bwa zina kiremwa muntu. Umutekano ni itunga rihambaye ku muntu uwo ari we wese. Kumva mu gihugu cacu hakiriho abantu bicwa bunyamaswa canke bakagenda amazima yongo kubera politike canke izindi nyungu izo arizo zose, ni ibintu biteye agahinda. Tuboneyeho akaryo ko gusubira guhoza babuza babo mu bihe bishize. Voilà, kubona bahojeje abantu baza barabura abantu, kubona bahojeje imiryango izirabura abantu, ibi bisigura yuko babona impfu ziguma ziba, babona yuko abantu baguma bicwa, imiryango iguma mu mubabaro ni myinshi. Aha natanze akarorero, narabajije umukuru w'igihugu nti none ngaha kuvuze ngo turanezerewe, abarundi twese turanezerewe, nk'abavyeyi ba Focus baranezerewe, abavyeyi baba bantu bose bariko barabura babo, banyuruzwa, bicwa, bukoko, bumenja. Umuntu yokwibaza ati kubera iki ibi bintu mu Burundi? None turi ku muvumo canke? Niyo umuntu yoba afashwe n'inzego zibijejwe, bitegerezwa gukorwa hisunzwe amategeko, umuntu agafungirwa ahantu hazwi kandi hashobora gushikwa nabo mu muryango wiwe. Gucungera umutekano muri ya ndinganizo y'inyabune n'inkenerwa mu gihugu, ariko inzego z'umutekano zibwirijwe kumva ko arizo za mbere zishinzwe gukingira bene gihugu n'utwabo. Aha ni nkuko bavuze bati umutekano nucungerwe n'abasirikare n'abapolisi, imbonerakure zireke kuvyivangamwo. Bati imbonerakure sise zijejwe umutekano w'igihugu, umutekano w'igihugu ujejwe abasirikare n'abapolisi. Nitwovuga ibyo gutsimbataza umutekano ngo tureke gutera kamo abantu bagifite iciyumviro cyo gusesa amaraso y'abantu bitekaniye. Aha haravugwa umuharire de Tabara wiyemereye yuko wagize igitero mu Gatumba hagaseseka amaraso y'abene gihugu. Ayo maraso yasesetse nta kindi azana atari umuvumo w'igihugu. Ibyo bakabigira nk'uburyo
bwo gushikiriza ivyiyumviro vyabo canke guharanira ivyicaro vya politike. Voilà, twarerekanye inzira yo gucamwo, inzira nziza yotuma amaraso adaseseka. Iyi nayo uhisemwo kuyicamwo yonona vyinshi igakiza bike. Turahamagariye uwo wese yoba afise agagifisa ku gatima gutumbera inzira zubaka igihugu, zubahirije ubuzima bw'umuntu n'agateka kiwe, hagakomezwa ibiganiro, ukuja inama n'ingingo. Voilà, ibiganiro, ukuja inama n'ingingo nivyo vyonyene bishobora gukiza Uburundi. Ibi rero umurundi wese yipfuriza amahoro igihugu c'Uburundi ategerezwa kubiharanira vyanka vyakunda, tubitishije mu nzira yo kwicarana no kuganira. Murumvaga yemwe ko biguma bigaruka hahandi twavuga, ukuri ni kumwe gusa, ntikwigera kuja mu bwinshi. Ica kane, kubandanya twitaho ikibazo c'ubukene mu bene gihugu. Turashima ko inzego z'igihugu zikora uko zishoboye ngo umwimbu mu burimyi n'ubworozi ugende wiyongera. Mugabo biraboneka ko ubutunzi bw'igihugu butarifata neza, nkako iduga ry'ibiciro, ifaranga ry'Uburundi ribandanya rita agaciro. Ifaranga ry'Uburundi ntirigira agaciro, ndabivuze. Reka ndababwire, aho inyabihanga hajya ku isoko, isahani y'indya bashize ko akanyama nangahe, ararenga 2,500 bibiri, hariko akanyama. Muri Amerika isahani nk'irya iriko akanyama igurwa $50. None wumva ibihumbi 2,000 by'inyabihanga bitangana $50 yo muri Amerika. Ukubura kw'ibitoro n'ibindi bisumwa nkenerwa mu buzima bwa minsi yose, ubushomeri. Nta muntu n'umwe ashobora gushoma, je n'ubu ntawo ntara mu rushinge. Aha mu Burundi aha iburaya kabisa abashomeri bariho, ndababona kandi nkavyemeza. Muga muri Burundi ubu nta mushomeri n'umwe ariho, hari binebwe. Biri mu bintu bituma abantu batari bake baba mu bukene kandi buguma bwiyongera. Abanyagihugu bavuga ko ingaruka zitera zigwirirana kuko nk'uko babivuga baravye itike botanga bahitamwo kuguma mu gisagara. Ivyo navyo bakavuga ko ari uguheba umuryango, ibishobora gutera konona vyinshi mu buzima bwabo. Usanga rero bitera ingaruka mbi nyinshi mu miryango, ko ushobora no kubura umuntu mu muryango cyangwa kugira urubanza rutandukanye, ntibikunda ko ushobora kuduga kumara izo manza. Kuraraba iryo tike uza kwishura, ukaraba ikintu ugenda ushirira umuvyeyi canke ukaraba utundi tuntu ushobora gukenera, ugasanga ntibikunda. Rero nivyakomeza gutya turabona yuko bizoba ari ikibazo, hazobamwo n'amadivorce kubera ko hazomara igihe kirekire mu gisagara ca Bujumbura kubera vyose kaduga, asiga umugore n'abana agira ngo baramuhevye kandi atari we bivako. Turasavye kabisa leta igerageza ikazo c'igitoro gitorera umuti. Ingaruka z'ibura ry'igitoro ntizibonekeza gusa kuri abo bakenera kwiyunguruza ngo baje mu ntara zo hagati mu gihugu, no mu gisagara ca Bujumbura ukwiyunguruza asigaye arakananira abahinga. Abanyagihugu basaba leta gutorera umuti urama ico kibazo c'ikena ry'igitoro giheza kigahungabanya ubuzima muri rusangi. Birakenewe ko ikibazo c'ubukene kibandanya cigwa neza, maze inzira zo kuva mu bukene zishikirijwe muri ivyo vyigwa n'ibiganiro zigashigwa mu ngiro, kandi hakaza harasuzumwa ingene ibintu biriko biratera imbere. Reka ndabisubiremwo, ubu bukene mubona, ibi bintu vy'ibitoro bibuze, ingorane zose mubona zihanamiye igihugu c'Uburundi, nta kindi kintu kizozikiza atari uko abarundi so kwemera tugaca bugufi, tukicarana, tukaziharirako, tukava ngaho tuzitoreye umuti. Murumvise ko nabo nyene ari vyo basubiyemo, bati ivyo umuti w'ivyo bintu vyose wova mu biganiro. Voilà.
kugira ngo turonke amahoro mu mitima yacu abantu bave mu mwiheburo ni ngombwa kwitunga rusange ricungerwa neza n'inzego zibijejwe rigakoreshwa ku neza ya bose abanyonozi bagasubiza ivyo bivye kandi bikamenyekana ko bafashwe bagahanwa. Nahere kuri bajya nyene jewe narumvise nkujya mushikiranganje wa mbere yaho ibi byagiye. Indamutso y'amahoro n'indamutso idutuma kuremesha amahoro n'umwizero. Bakristo dusangiye ukwemera namwe mwese Imana ikunda mukayikundira. Nuno munsi Yezu Kristo arasubiye kutubwira ati nimugira amahoro. Niwe kandi atubwira ati hahiriwe abaremesha amahoro kuko bazokwitwa abana b'Imana. Hahiriwe abaremesha amahoro, hahiriwe abaremesha amahoro, hahiriwe abaremesha amahoro, kuko bazokwitwa abana b'Imana. Abagabo barara kubiri bakarota kumwe. Murumva ko iri jambo rihuriranye neza n'ijambo twari twabigishije mu misi iheze. Ntangeka rero ko urugendo rwacu Imana irubona. Barundi bene wacu, dukomeze urugendo rw'amahoro kandi uru rugendo tuzorusozera atankeka, kuko Imana iri kumwe natwe, ninde yo turwanya. Ko turiko turahimbaza Pasika nidusubiza itoto, niturushirizeho gukomeza igikorwa co kuremesha amahoro no gusubiza hamwe nk'abana b'Imana. Ico gikorwa naco kugira ngo kirame gishingira ku kuri, ubutungane, urukundo n'umwidegemvyo. Dusabe rero Imana ibandanye tuba hafi mu bihe byiza no mu bihe bigoye, itugire intwari mu kuremesha amahoro mu ngo zacu, mu kibano, mu gihugu cacu, mu bihugu bigize kano karere k'ibiyaga binini, eka no kw'isi yose. Turemesha amahoro mu ngo zacu, turemesha amahoro mu gihugu cacu, turemesha amahoro muri Afrika, eka mbere turemesha amahoro no kw'isi yose. Voilà, iyi nyigisho huriranye na ya nyigisho y'urumuri. Turi umuco w'isi. Reka turemesha amahoro, ayo mahoro tuyaronse, hanyuma Imana idukoreshe n'ahandi hose, tubafashe gutunganya kurondera amahoro nkuko natwe tuzoba twabikoze. Mu majambo make iri jambo ririsiguye. Twagerageje kugenda turaryorosha, ariko kandi nizera ko ata murundi numwe akunda Uburundi yipfuriza neza igihugu cacu adatahuye rino jambo. Kanatsinda nta kintu na kimwe babeshemwo, ivyo bavuze n'ibintu bisanzwe vyigaragaza, n'ibintu turiko turabamwo, n'ibintu turiko turacamwo, n'ibintu turiko turibonera n'amaso yacu. Reka rero tugire iri shaka ryo kurondera kunywana. Reka tugire iri shaka ryo kwicara hamwe ngo tuganire ibibazo biduhananiye. Reka tugire ishaka ryo kurondera amahoro, maze igihe cose tuzoba turiko turaramukanya amahoro, ntituzoramukanya amahoro mu gufyina, tuze tumenye duti tuvuze amahoro tumenye yuko twayaronse tubizicuye, twayaronse ari uko tubanje kuyaharanira. Ico uronse naco uhabiye ntupfa kugitakaza. Ndizera neza yuko niyo twaronka ayo mahoro tutazosubira kuyarekura ngo aduce mu myanya y'intoke. Ubu butumwa kandi nsubiye kuburungikira umukuru w'igihugu c'u Burundi kugira ngo abwumvirize, kugira ngo abukorereko, hanyuma habeho ibiganiro bihuza bose. Mw'ivyo biganiro twige
inyishu zingorane dufise. Abantu mwese mumwegereye turabasavye ngo ubu butumwa bumushikirize, kandi turifuza yuko ubu butumwa bushikira abanyagihugu bose kugira ngo bamenye ukuri, kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo abantu bazomenya ukuri, kandi ukuri nako kubahe ukwidegemvya. Nta nkeka ko tugiye kwidegemvya, kuko impanuro zikwiye zose ziramaze gutangwa, haba ku ruhande rw'abakozi b'Imana, haba ku ruhande rw'abanyapolitike, haba ku ruhande rw'abana bariya baramaze gutanga impanuro, kandi impanuro z'ukuri. Ndangirize kuri uno mugani abarundi barawuciye ngo kananira abagabo ntiyimye, kandi ngo agasozi k'intanurwa kahiye abagabo babona. Barasubira ngo wanka kugarura impene ikiri hafi, yamara kurenga imirambi ukabira nkayo. Nizere ko iki cigwa kiza gushikira abari mu mugambwe CNDD FDD. Reka twibananize rwa rugendo rwacu rero, maze tugaruze umunezero Satani yatunyaze. Umuntu atarashika mu ishuri ry'abarundi bose turamuhaye kaze. Bazira